Sadhu, sadhu, sadhu. A very good morning to all. Ecche siji benne madan Mahabodhi jonomdinot pottom Buddho Dhormo Songho udije Ribengor dujittun sosroddha bondona, loge ei dol milonit milye dangor gorba founder, MBRS founder Dangu Rajesh Kumar Chakma, ta sidu ektal man sorman, se loge iyot jidukkun nahi UTPM-or Vice President, onyo onyo member, aro jidukkun nahi adamor bujo hije eccho bekkuno sidu mui man sorman siddigol hojpana gojang. Aro sei loge ei Mahabodhi Residential School-ot toktokke hammo jador sinde dharona guriye amar mattor mattoroni, toma siduyo no pureye man sorman aro hojpana gojang. Bego sejedi amar Changma jador udondi boyojor serak satro satri jidukkun iyot nahi eccho, hostel ar day scholar, mile morot, bekkunore mo toppettun um um hojpana gojenei mui ei amar Mahabodhi jonomdinot di egor hoda hobatte jem, aja gorong bekkune hakkon mon dinei suni deba. Hintu hoda no hoba, suni deba de. De, hoda no hoyo noi, suni deyo bujo. Changma hodadi hobulo guribong, bekkun Changma jogon. Te ebare de judi class ole do Ingrejidi hobulo guri. Iyot do ekkan soba, anye milonit, nijor ma bajadi honagan bej guri gun gore hinei, ma bajadi hobulo guri, Changma bajadi. Haja sakre Changma bajadi hobulo guribong oi. Ami je ecche abada gurinei Mahabodhir jonomdin paler, muiyo ektal huji. Tar huji olode hi, manuj je jinissan pottom gora jai, se jinissanor guron judi mane idot tulile, sokkene bekkunor ekkan monor suk eje, santi eje. Amiyo birthday palei, ibe ekko birthday, Mahabodhi iskulor birthday. Oi, te Mahabodhi iskulor birthday jogon amar bekkuno birthday, huji ona bekkunor. Te ebarede judi generally mo birthday ole mui bej guri huji om. Sushil siror birthday ole bej guri te huji obo. Te ase hinabe Jyotir siror birthday ole bej guri te huji obo. Te ei birthday bo olode amar bekkunottei dorkari, bekkunor birthday, bekkunor ecche amar huji din. Hintu huji din oleyo ami jatte huji guri no pari. Tar haron olode jak jomok ami ei jonomdinno guri no pari. Guri no pari di olode amattun ektal ham ikkunu. Ama monani puro jedera guri age. Ekkan ham olode ami hiyong tulir, ama monani sindiyo age. Aro ekkan mon olode mujungedi amar class 10 unor board exam age. Te sindiyo mane tarare ami settoman busy rage no pari, nanakkan program guribatte ai. Te hissu senotte onyo ekkan program amar nei, mane olode ecche ekkena ar handi guribatte Mahabodhi jonomdin palanar poidene. Te ei Mohabodhi jonomdin palanar poidene hoda hobatte ole balok bojoror pijedi ja puribo. Dole guri suni theba. Balok bojoror pijedi ja puribo. Te siyen judi no hole amar ecche mane Mohabodhi jonomdinor mul uddessoan hobor no pebong. Senotte hobor pebatte ole amar hobolo gora puribo. 1994-ot mui lega sigi sugai Shillongottun ecchongoi. Shillongottun ei ai 1995 ebarode adamot bere sere royong. Te hoito 1996-ot mui Dibilibak ujulamon gorong, sidu mane matri sari gorongoi mor babar ajai. Te sidu mattor elo mo bappu, mane te buro oye hine bej jei no pare, te mui ta ajai jedung sokkene sidu. Dibilibak jedung. Te sokkene mo ham aro mor mon diyen adamot. Hodo somoy Tojong hulot, hodo somoy Dibilibagot. Mui singuri ujulamon gottung. Ei hinai diye, iye, 95, 96 mane sini dai. Mane mui singuri ujulamon gottung ai. Te somajot do hittedi milung. Indiyo milung, sindiyo milung. Mui mondiro hamot, adamo hamot, gabujje hamot, singuri milung ai. Te indi do hinai diye, mui do soge sattoro elung. Te igune buro buro je ekko boi boi agon. Igune tara adamot ham goron. Nanakkan mondiro ham, dojo ham, Changma jador baledi ham tara gottak ai. Te mor boyos sokke hinade hodogo bejole hoito 19, 20 moto oi pare sokke boyos mor. Te sokke somoyot ekka ekka nervous nervous mui. Hintu siyonottun duri dap mor jado ham guriber, Changma jado ham guriber. Mui degong, mo borjonune goron, tara dokke guri moro dap sangadik guriber ai. Te senne somoyot hi oi mane hodo somoyot ham oi. Mui sunong, birat birat maegodi hoda dagi don. Mondirot ham soler bile, YCA ham soler, ejo bile bap-bei loge ma-bon lok. Dakke dakke oran on. Mondirottun mane dakke dakke oran on de ai de. Te muiyo jang hiyongot. Te lungile goi sange manuj hom. Manuj nei. Te manuj degede ole bej guri, jigun nahi adame paraiye than, tar mane nuri. Lega bad diye, bejole bile mane 7 class, 8 class lega sikkiye, ba 9 class lega sikkiye, bana sigun dege, iyongot ai de. Te mor sen ekkan mane brainot mane ekkan mane sinde ekkan jagi utte. Ami mane sokke amolot mane boyoso onusare hongotte ai. Mo boyos sokke mane iye 19, 20 sanye docchu ai. Hitte ami mane Changmagun sok noi. Hitte ami Changmagun mane eto maegodi dagon. Hitte mili no paron. Nanakkan iye ai de. Te sanye gotte gotte adamegune sokke amolot jara buro buri elak, lega pacche elak, sigune ikko meeting dakkon, hoito 1996-ot, 1996-ot ikko meeting dakkon Hiyongot, Santiniketan Buddho Viharot. Te sokkene mane meeting gurinei guri sinde dharona gocchon, ami ama Changma jatto, jador balet, Changma jador dhormo, somaj, sanskriti dol guribatte ole, unnoti guribatte ole amar hi gora puribo? Sinde gocchonde amar ikko NGO lagibo. NGO. Ikko judi joda dol no ole ami ham guri no paribong. Te si adamor buro buri une, sokke amolot lega pajje une, sinde gurine guri, sibe mane baneyon NGO bo, nang donne olode The Ultimate Truth Preaching Mission. Mui sokke hissu nei, mui just bana ekka lajang lajang dokke ai. Mane ekka ekka lajang lajang guribar dap, mane sanye de ai de. Mor hono podobiyo nei sokkene. iye, sokke gocchon tara. Te gurinei guri loge loge mane manuchun hammo oyon. Adamo bidire hammo ai. Idu hocche nanakkan bile program pele natok bangi, dhormo prochar guriyoi, nanakkan gocche. Ami ui Malsuriyo je sokkene. Mane nuo nuo solette sokke sini. Te sanye gotte gotte 2000 Ingrejit jatte guri Society Registration Act 1860 under-e amar ei Ultimate Truth Preaching Mission registration gora oye Mizoram government-o under-e. Te registration guribar gurinei bekkunor dap ekkan school guri tulona. School ekkan guri tulona, se school-un olode dhormiyo school ona. Te 2000 Ingrejit ekka agedi mane amar founder Rajesh sir-e hoyede dokke gurinei 2000 Ingrejit Ohimsa School bana oye. Hintu sen olode local contribution, local idugur adamme para je ela, Fauji iskulot dun, ei se iskulor iye satro, tomar Sumit sir, teyo se iskulo satro elo, hoito aro hona hona elak na hijeni se Ohimsa iskulo satro. Sigun ikko idu mattor sari gotton di. Sani ai de. Te siguri siguri amar olode amar journey start oyede ai. Journey start oye. Te se Ohimsa iskulon saleyon. Te mui sokke Dibilibak jang iskulot, Ujula Mongoro muiyo ego ja. Adamor poribesh, somaj mui degong. Ek somoy, ani hoito na. Jina. Se, budro. Jina lorta. Sanye gotte gotte 2000 Ingreji hoite 2000 hoito ser doge se iskulon saleyon. Idu adamme guni ai. Te salade salade mane dega jatte sale no patton. Te emon somoyot mui iya Dibilibak elung, sokke ei Bangladesh-ottun birat habil hudugi bhante elak. Hi bhante sigun, hala bhante, hi bhante, nanakkan bhante elak. Te sigune ei nanakkan dhormo ham idu mane start don di. Te siguno loge loge muiyo mane ekka ekka mane ei tara loge mijebar sang. Te somajje elak mor sokke mane ham guriye. Ei bisas guri Dibilibagot ai. Hintu ham guriyo theleyo bor nitto dega jaide olode lega pajjegun no jan. Jigun nahi adamot baredi lega sigon doi, sokke amolot bej guri Silchorot lega sigon doi. Te Shillong lega sigon doi. Sokke direct jande, ikkunu Lunglei Aizawl-ot bej sigon lega, sokke amolot mane Lunglei Aizawl-ot hom lega sigon. Sokke direct Silchor doganne, Silchor aro nole Shillong, Guwahati-yo hom jan. Shillongot mane hoi ekko jan, bej guri jande ole Silchorot. Te se satrogun ejon gorot ele hintu somajot no pai. Te mor bujut gurinei guri ekkan mane berenot jakke de, ami hittei Changma gurogun, satro satrigun gom hamot no mili ami. Te mor hinade sanye boyojo onusare 22-23 bojor mui sokke boyoj. Te sokke ekkan mor mane brainot ekkan jagi utte de hamakkai motamoti amar dhormo sikke no panar harone amar mane se bicchechan no eje, sen amar brainot nei, senotte ami hoito aram no pei, ami sanye iyet milibette ole. Te sanye ole amar ekkan judi dhormo school guri di oi, dirgho 20 bojor poredi amattun hoi ekko manuj nigilibak. Te mor sanye ekkan aja elo. Hintu sokke mor iye loi hono mane jogajog no elo, UTPM oi ai, ei je mane Ultimate Truth Preaching Mission noi, mor hono ekkan mane jogajog sokke no elo. Hintu mane member hoito elung, member do bekkun member, jidukkun Tujumulot manuj elak, bekkun ole UTPM o member. Muiyo ekko member doccho na, hintu ui mul podobit nei di ai. Te mor jon se brainot jakkiye, te bujut guri mane ei hoito hodo sonot mane hi siguri aro bohut jeyegoi. Bojor uno jat guri monot no tai do. Te sen mor Mor ekka monot jakke di ai mane, mone mone ai. Hintu je buro moti elung, se togan gyan buddhi nei. Ar 20-22 bojor ole yo mane doccho na, beccho no je ama Changmagun beccho no talented noi do, je nabalok thei do. Mane mature ole yo ai. Te sanye goto te hinai de hodo sonot, idu hinai de ekko tower bojeyon di. Internet tower ai. Ei tower bojenei ekka ekka mane, mane tui sunong internet, internet gurinei guri. Hintu hobor no pei. Hara internet hoi ai. Te hinai de, jara de buji pailunge internet oto olode pittimilo jogajog gorana. Ei pittimit goda honai honai jogajog guri parede. Senor ortho olode internet. O, asani olode mane boiyot hinai de nanakkani iye Taiwan huttur huttur boi banan, iye sokke boi ani de parcel ai. Te siguno address ani mane se paribo. Te bile hi guri sai? Ei hinai de mone guri sanye gotte gotte sokke Nokia phone nuo nuo. Nokia phone mane keypad bola, ei ekdom nuo nuo bar oyede, sini loi paile sale bojang. Mui te hinai de tenga mane gulodok mane save gocchong, gulodok tenga save gurinei guri ekkan Nokia phone loyonge ekkan bola. Motamuti. Sen noi egoja ret tige hinai de motamuti egoja sibi sang. Te sippe sippe hinai de internet hi guri bebohar gore, hinai de pack hi guri borai. Sokke bohut omi. Iya, manuchun ai de, amiyo ekka omi elong. Ar nuo nuo internet hinai de ekka iye do. Hi na hi sini mane jatte guri mane ben nei. Te sanye gotte gotte mane mui ubon sikkong. Google-ot jeinei je nanakkan legi pare, legile mane eje. Mane siyen mane sikkonge ai, pass gurinei ai de. Te iye noi. Pass sikkonge olode SIM-an do age. Hintu SIM-an, se SIM-anore hi guri mane internet banai. Uboniyo hobor no pei diye. Se SIM-anot mane internet pack bora bora je siyen hobor no pei di. Te sanye otte te mane idugo manuchune bekkune mane hobor peyon besir bhage. Internet-anot mane noi, SIM-anot judi aro net pack borele sokkene mane internet bebohar guri parede. Hobor peye di ai de. Te hinade mane boreye, te mui bana recharge gocchonge ai. Te recharge gurinei guri retti gum maronge oja, no janong. Te gum matte matte hinade ekdine te mane iye full o jeye, net slow aro motamuti. Redot mane ekbar net mane full o jeye, full o jene jei first mane mui iye togeyonge olode mane iye corporate ekkan hi olo mane iye Taiwanor ekko website agede, sibe mane hulibar sangotte ai. Te hulibar sade sade hulo no jai. He mane hang guri thai. No pare huli. Te chesta gotte, gotte, gotte hinai de ret balok dur oye. Te hulo jeye ekbar. Jon hulo jeye motamuti website-ot hi lega age. Ekka dhormo boi agon motamuti nanakkan ai de. Sokke amolo nuo nuo iye solette ai. O, ado hi bohut se pare ebar internet na, iyenore hoi di. Ei sittun durine duri, aste aste gotte, gotte, gotte mane, ei, bekkune janiyon ni ai internet de, nuo nuo sokke idu sini. Bhabi so, mane, ei songsar ekkan develop ode somoy, hi hi gora pore. Ikku do tomar jud oye, je hok hobor pai ikku mane internet use guri paro. Hintu first idu birat mane critical obosta elo. Ami hanjori internet lacche ai. Te sottun mane hobor pelung, nanan aro hinade motamoti jen mone hoy se mane legile eje, legile eje. Ba, jerokko speed-or internet, ba, ade bohut eje. Te mor monot utte ekkan. Iyen do mane iskulon soler, Ohimsa iskulan. Iyenore mane hono develop guri, iyenor nang dinedi hono judi manje dol legile, ei tenga poje diben na hijeni sanye ekka monot ecche di ai mon. Te hintu jogajog hi guri guribo aro sen do hosto age. Oma du iyen do ekkan birat age aro. Te mui legong de, bile hi nang hoide, how to contact different people in the world. Mui isi guri legi sang, mui se Google search-ot ai de. Sokke Gmail-o no sini di, puro backward ba. Mui bek nije nije iye, goda nije nije mane sikkonge ai. Iye Gmail hi hare oi, Hotmail hare oi, hissu nei hobor. Mui first start donge ole Hotmail loi. Ei mane Hotmail loi start donge ai. Te sot lega age, pittimit judi manuccho jogajog guribatte ole email loi jogajog guri pare. De? Te email do email, hinai diye. Balok babodor mane email ID seni do aro mane hobor no pang. Mui bana email degong. Te email do email. Te hinai diye jeredi sanye gotte gotte ekkan iye decchi. Mane bile create bile hinai de Hotmail. Create bile mane Gmail guri guri eje de. Te sanye guri iye gotte gotte mui hinai de mane Hotmailot mane ekko email baneyong. Hotmailot ai. Te email banene mane andaj guri mane sibe loi ei website-ot jeinei jei, so contact thai, contact-ot gele email-un than. Te sot mane legine legi mane send gorong, mane legonge nanakkan. Hintu mane ikku do mui hobor no pang, mui do di padeyong. Sen di pade ne pade sibe pelo ni no pelo. Aro sen ekkan doubtful. Te se iyan jade motamoti se iye sondehoan jade balok maj lakke. Karon ono une reply no don. Sen ekkan aro birat bor somosse. Te sanye mui sot sot email-e goda di padeyong sanye gotte gotte. Te ekdine hinai diye, ekdine mane ekjonottun ekkan mane email-or mane ekkan reply ecche. Bile to email-o mui peyong. Tumi bile ekkan school salor. Te tui amattun mane sahajjo makkoj. Mane se bepare ami birat huji oye gurinei guri. Iye, bile tumi dol ham goro, bobissot jodi amar hono ekkan gom financial obosta dol ole, tomare ami hinai de help guribong. Guri guri ekjone mane reply di. Jon reply peyong, te sokkene jatteri bicche mor, o, mo iyen sale oye ham. Mui je nahi gorongor, mor se hinai de ham oye. Hintu se agedi mor je ekkan sondeho de olode, mui do mane Hotmail-ot do mane email-o baneyonge sotto, mui bana di padange. Hintu hobor no pange mane se kecchuri jai ni no jai. Te tara hinai de pan ni no pan. Mui se no mane iye nei. Jon ekbar reply ecche, te mane sot ekkan bicches oyede mor, mo email-o kecchuri jai di, mo eni ai. Te jon jeyoi, je ja bek jon di ekkena mane din din hobor pangor. Te mui amar heye Rajesh Babu, te sokole president, mui tare honge, ei more hinai de ekkan daitto diba nahi, mui hinai de ham gottung, tenga de toge dung, hinai de anni anni. Te hoide paribo do. Guri panye do gom obo. Te singuri, iye hone guri te jon more hoye, te dala motamuti hogona suru, motamuti. Te oda lekkong, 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 te lekke lekke hoyekjonottun gom response ecche. Gom response mane ene ei Sosi G Dastidar ikko mane birat professor, America thaide, Indian. Te te idu bere logi, idu berene berei di ekkena ajadi gelo, gulodok tenga dilo. Te aro se loge loge Mohendro Sagor, igun oi mane pach mane jogajog. Ei tara jogajog guri gurai first ami mane Ohimsa School building tulledi olode Santiniketan Buddho Mondiror pijedi. Iyen olode amar journey, ei iyan ai. Ami je Mahabodhi School guri tulle ai. Te aste aste gurinei guri te muiyo mane UTP-ot ekka somonge ai. Te nanakkan member-ot somong, assistant elung, mane uri uri idu song ami lungei di ai. Te sen gotte gotte aro Mahabodhi Society-t legilung. Te Mahabodhi Society-t leginei sittuno positive response dila, positive response dinei sendi je jagan elo, sen hado hinei, iyot amar bortoman MLA Nihar Kanti Babu ei jagan amare diye, dan dede ai. Te dan dinedi te iyot ami ecchei. Enei hoito ei 2015 sannye hoite mane ham start de, Te 2016 jatte guri ei iskulot start dei ami. Ei kunu ei Solotti High School an. Te senotte biji judi ikko sarele, se bijibore seye thele, sibere judi jotton guriye thele, sibe ekdin phol de. Te mui aja gorong ami bijibo sareye, ami dole guri mane ei jotton guri pacche, dole guri jotton guri pacche hinei ikkunu jodo bodo guri ama idu mane phol der. Te jettoman mor ekkan giyen amar do iyen iskulun bosto obar nei. Hitte bosto obar nei, jot nahi iskul thai, sot satro satri than. Ekbar judi iskul ekkan judi mane udi gelegoi, se iskulun mane bosto no oi ar. Te ecche ikkunu je nanakkan je ami ham gurir, seni guritte olode ami Changma jador bale dotte. Te mui nitto hombe bej guri uddeccho olode ama dhormogan. Senotte mor monot duk oi, judi hono mastor, mastoruni, satro, satri judi dhormo di judi mane interest mane no dile, dhormo di mane interest de guribo. Dhormo di judi interest no dile, ama ei iskulor, iskul guri tulonnar ortho no oi, meaningful no oi. Ikkunu amar Changma jador puji baredi lega sigonnoi, bor bor oma oma degree lonnoi, hintu degree lonne sotto amar idu ele adamot ele dongol somajot mui mile je ejo porjonto mui no degong, no degong ejo porjonto. Hitte no degong? Tarayo ei Mohabodhi iskulot pori no pan hinei. Tarayo sokke amolot Mohabodhi iskul no elo, tara government iskulot, nanakkan iye private iskulot mane lega pora sikkondoi, sigu sugai sidu mane ta iye degree loyondoi, degree loi lai tara ikko nuo guri aro mane Buddho dhormor niyome jador hajjek, jador baj, jador ridi sudom ini mane guribatte tarar hoito mane lajebak, hoito tara obbej nei, sigun orai. Te sini no obatte senotte ei Mohabodhi iskulot jidukkun satro satri agon, bej guri tomare amar aja, tumi ekdin lega sigi sugai no lajenei no dorinei ikko ikko Changma jador puji onei dareda. Tumi jar je adamot ham gottagoi, development-o ham, Changma jador baledi ham, sanye tumi gottagoi. Mane adamot olo guri mane ei ye dengbaji no gurinei adamor sobbota somaje jini gotton, seyot milinei tumi ham guri pattagoi. Sanye uddeccho amar. Tumi judi sini no gorode oi, ami sokke mane je successful noi. Jokke tumi sanye guriba, satro satrigune gom ham guribagoi, dhormo ham, somajo ham, jador baledi ham, sokke ama iyen mane success mone guribonge ai ami. Mui degong amar icche jemon kothin sibor dan oi, ama adamor icche iye manuj moron, te manuj mole seyet hare dege? Seyet degede olode bej guri mot heyegun dege, mot heye, hara hoye, sigun dege. Sini amar social reform gora puribo. Number one amar olode social reform agede olode siyen. Ektal lajebar, ektal amar mane ham guribar age siyen. Ikko manuj, ekkan gorot manuj ikko mocche. Je jagat dukko, se jagat ek dagiye mot heyoi, nachton, git gadon, hara hodon, nanakkan gotton. Iyeni hi nang hoide Buddho somajor ham nahi? Iyeni Buddhistune singuri mora no ragan. Buddhistune mot henei hara honei hoi mora no ragan. Hintu ami Changmagune je ragei, hintu ami Buddhist. Te ini amar reform gora puribo. Ini reform guribatte ole lagette senotte toma dokke mane satro satri bobissu. Tumi sanye iye mane gora puribo. Sini change ana puribo amar. Jotokkon song sini ami change no anibong, ek nombor pending ham agede olode amar siyen. Pending ham. Ama idu onyo jat ejon degon ni, tara mone goronde olode Changma jador niyoman olode manuj mole mot hana hara hona. Tara siyen mone goron. Othoso noi siyen. Hintu guri ami gorot ama Changmagune. Mui seni bodolibette mui hamo start dong mui. Mo loge loge hinade ei Sodok sir, Uttom sir, igun hinade hoyek maj bereyon. Bej no pari thigi ami. Hoito indi undi mane 5-6 mas moto thigi pacche na hijeni. Te ami bure noi ji ar support nei. Adamor support lage. Adamor support, adamor mai murubbi, sikkutta moholo mane mane bol, sanye lage. Jodi sanye ole dol oi di ai. Hintu dole sokke ami mane morar agei. Jebong bile manuccho molo, se giribo hissu no gorokke ham. Bek ami gottong sot jene je, motamuti ai. Te giribo do te hamono dube te age, te hi gotto aro ham. Te ham no gurinei, tare bana santona dena. Hi hi mane goro ham age sini amar guri dena goi. Ami sokke jei do, jemon hoise iye dudi mabo gurinei. Sokke yo mane singuri ami ek ret rage de oi. Te mok parat ikko manuj mocche. Te siye murinei sokke yo mane singuri ekkore ek pudo mon nei bade, ekkan tachchara nei bade, singuri mane dhormo yo git gei gei, dhormo hoda hoi hoi ami singuri por guri dei. Balokkani singuri aro guri oilong oi, ami goro do singuri guri dei. Hintu gotte gotte jeredi guri no pari ar manuj no pei. Ejon doi de motamuti. Te bego lastedi bana hoyekjon oide, ama manuchun oide. Bagigun bekkun ejon doi. Te iyeni senotte ekkan ekkan change ana puribo amar. Balokkani guribar age. Ini guribatte ole ei senotte Mahabodhi Residential School tulonar uddeccho. Karon ini guribatte ole foundation lagede. Te tomare ikkutun guri ami sini siger, ikkutun guri ami hor, mui aja gorong tomar ekkena ole sini monot thebogoi, dangor ole guri paribagoi. Ei senotte ecche Mahabodhi jonom dinot hujir mojabo tomare bekkunore mui dibar sange olode amar je uddeccho loi ami Mahabodhi hinai bijibo ami lageye, sareye, sibe ekku dangor oye, dangor oye sibere bekkune ek loge mili mili mane seba gorana, sibere sushrusa gorana, tigi thai para mojbut gurinei guri. Sara jingani song tigi thai para. Sara jingani song mane tigi thebatte tomar bol lagibo, satro satrir bol. Tumi dangor oi song jokke nahi tumi hi nahi de iye sagori pebagoi. Sokke song mane continue tomar bol lagibo. Aro ei adamor jidukkun nahi buro hiji, buro buri agon, sigunor bolo lagibo ei Mahabodhibore mane tigi ragibatte ole. Te iddur song mui de ekkena Mahabodhir ei journey, bhromono hoda holung. Aja gorong bekkune, especially mane satro satrigune monot rageba, tumiyo tomar jingani ini anye guri change ani paro paro in future. Jahate amar Changma somaj dol oi, amar Changmar iye je hoyekkani bojong hachchek age, se bojong hachchekkani ami hani guri ami reform guri paribong. Sanye reform guribatte amar mission sala puribo, dol dol mission amar sala puribo. Iddur hone hoi mo hodani iyot duje tulung. Thank you.